Bantuak ciek. Tangah. Mangaluan lunau eh, tundu. Tundu iko. Ado isi lunau eh. Tu agiah 100 sari ah. Ya, nah, ambil lah. Apaan? Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Eh, bara kubang situ leh ko. Talok karajo leh. Lah sakik pinggang wah. Ndak karajo. Wah, habih. Sorang san. Eh, cari-cari urang ah. Tantu pernah kini no. Nanti lo. Hah? Nanti je lo. Nanti lo. Mah kau cari pitih dah no. Dek mah berang-berang sih gawat mah. Tapi bang kecek je patang. Pado apak ambo jan kecek abang makai pitih no cek bang. Yo, piak lupo nak takana dah awak deh. Sakik lah ati bang dicaliak apak tu nah. Ado apo eh, terus rameh-rameh becak. Rusak lah becak bang. Jan rusak, jan patah-patah becak ko. Cari lai. Habih laki becak tu. Dia cari lai. Jan cari, jan ojek lai, bia ojek sorang. Eh, kecek tang. Ampek ari. Lunau ka lunau san karajo. Nun sudah-sudah, eh. Wah, takato ari aia. Ciritik ko mah. Tik nak taratik, marancirik san. Ameh ko, eh. Bang, tunduk becak kena sawah lagi. Cak. Cak. Rusak becak wak, bang. Bang, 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 emosi sih, mah. Tahan emosi tu. Tak salasai masalah dek emosi tu, tu. Kecek patang si pi Cino mo itu lo. Dia ada bang ganti ko. Dia nak do calah saku tu dah. Samo ndak lah do pitih dia. Sia kok ganti tu. Yo bang, bagai-bagai, bawa lah, bapakai lah setoran tu. Tak tolong urang me. Talok deh. Diupan, diupan lah ko. Ha. Dah deh. Jarak-jarak urang nah. Ngakak. Eh. Campan-campan becak kuno. Astagfirullah, ya Allah. Pak dua, apak kini deh, lah bantam apa, apak tu. Becak, becak, bang, becak. Becak aja ni. Lihat lu. Dek, gara-gara apak nu, dek, campak-campak becak apak tu, eh, nak jalan. Jalan, campak lah piriak barehnyo. Campak lah piriak bareh awak, semua piriak bareh awak ko. Ndak ado kami beboh dah, dah. Iko komplek awak mah, kawan. Ndak ado. Bebos-bos ko, urang banyak anak kecik. Garah-garah sini dah. Ndak ado. Garah-garah dah. Ndak ado nganga dah. Kok ado masalah, salasai elok-elok. Jan meboh-eboh siko ko, nagari jengkong. Den balim-balim becak ko lai. Jan, jan, jan. Jan, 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 jan. Paling pungkang duo. Ndak, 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 ndak. Ni pai dulu dah. Jan ngecek pai. Eh, becak lah dah. Mambecak kami. Sama becak. Cari sewa dah. Lu adu je tadi dapek lah dah. Payah lah sewa dah. Den agiah karajo lai, meh. Hah? Ada? Karajo? Karajo. Lai, lai, lai dah. Karajo ada dah? Ah, karajo ada dah? Aduh, karajo, cek. Cak jo. Serius dah, dah? Deh, deh, dah. Wah, agak karajo kini awak namuah awak dah. Wah, nak doh mantang karajo, cek. Lah, lah, lah. Lah, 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 dah. Kamu kali lah. Lah, lah. Lah, lah, lah. Orderan. Masih. Yes, yes, akhirnya. Lagu gak utang lah. Wah, rempek dah. Ya, rame-rame tu nak heboh-heboh deh. Kira tantu deh kakok deh dah. Dua urang sakampuang deh. Ya, dek. Sinan, sinan, aponyo. Lubang, eh. Hah? Ada. Nan, lubang dah. Lubang. Lubang. Kok lubang? Ini mah jo dah. Ah, kuah. Bantulah, ciek. Mangaluan lunau, eh. Tu? Bantu, ciek. Tangah. Mangaluan lunau, eh. Tundu. Tundu. Hah? Iko. Ado Engki Nunau eh. Ku agiah 100 sari ah. Lalu nah. Tapi ya janji deh. Pado ni nimbau urang kampuang. Wah, heboh-heboh sinan deh. Bah, caro bah. Bah lai. 100 sari. 100 sari. Baduo. 100 sari. Tak baduo dah. Iyo, 100 baduo. Deh, dah, dah. Baduo dah, aduh, cak lah dah. Eh, bah. Dah minta dah, deh, dapat dah, nyepak, tapi paralu piti lah beko, ceh. Iyo, baduo ndak tu kemasukan sari kini. Iyo, iyo, dah. Nyo, dah don sakin dah. Ya, don kin, ompen unau kin. Eh. Yo, ompen. Wah, dah ambiak lai. Dah lumayan lah, Bang. Lah. Bisa bayar utang apak dah kan. Iyo, betul TMT dah tu, kawak. Cuba caro dah. Wah, lambok iko dah. Lambok, lambok ni. Unau eh. Lah, tinggal kalau suruh dah. Ada. Deh. Wah, tu sana lu. Deh, deh. Elok. Jangan tu nyak nah, nah. Lah. Oh, cabi lagi ah. Iyo, iyo dah, iyo dah. Eh, buat Sarawak. Baik, kok. Hai, Sarawak lai ka Sarawak. Yo, Sarawak ni. Yop. Eh, lalok eh. Kureh karajo. Aduh, dansi ciek eh. Eh, digandum eh kah. Eh, nak ambil kah? Apan? Kureh karajo lalok sorang-sorang. Eh, meh boy, buang ku den pungkang mulai beli-beli, becang wah. Ndak, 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 dah. Eh, boy, buang siko. Ndak ado kami meh buang. Dia pakai ah. Lu boy, buang siko. Kalian, kalian. Den pungkang lu kalian tu. Ya. Ang kareh na, nah. Ah, satu, dua, tiga. Woi, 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 aduh. Mangana, deh? Jangan pakai ah. Weh, buah kalian di situ, eh. Kalian. Itu meladi yang tadi, ya. Hilang dah lok, ai, ka diagiah. Ampa salah gubang wabah taruih kok. Kok ang lambek-lambek gitu, ang. Dia, baik, baik aja begitu. Nah. Lo deh, bikin lo. Dah tantu dah lok dah. Nah. Satu, dua, tiga. Woi, pancuri karajo lalok sorang-sorang. Nanti gue dari dia lai. Ih, taruh lah. Lah, ni lah. Nah, satu, ulang lebih. Satu, dua, tiga. Woi, den suruah karajo lalok sorang-sorang. Ayo karajo ni. Eh, pulang, pulang, eh. Aduh, eh.